telepon polisinya apakah jamnya sebelum dia naik ke pesawat atau dia sudah naik ke pesawat. Kalau dia sebelum naik ke pesawat, masuk ke imigrasi, dia langsung digeret di kantor polisi nanti. Bisa dipahami nggak? Jadi kecepatan Bisa. majikan nelpon dia jam berapa, sama dia masuk ke imigrasinya itu duluan mana. Kalau duluan polisinya yang ditelepon, ya anak itu bisa ketahan. Tapi kalau dia sudah masuk di dalam, kemudian sudah booking, sudah masuk, sudah sampai gate, mau terbang, terus majikannya baru telepon, selamat.